To aphrangsi neli dak 26 nong Lower Bagori APHLC amephu pen neli pini lamthe the ningjepo. Lasi kachiningri abang ke lalo, nanglitum ning oilak tai meme. Je pini ke ilitum chojor cholang arni lo. Ba kecho nam kechoret arni lo. Pini ke hithi arni lo. Hithi borwa arni lo. Lasi nanglitum heloving heloving pen inglong arlok pen kevang atum ta do-i, sitame nelitum pini ladak Tuliram Ronghang si arat thurpak. Nelitum ladak party alam chipupe, dhorom alam chipupe pen nelitum ladak pini dak local alam si neli kipu dak. Angsong a-level aphan neli kipu dak neli. Dak Tuliram Ronghang si arlok alam si neli keningje damlo. Nelitum pini kebon nangkok ke lalo. Nelitum Karbi akhei aphan Bihari atum nangkechinek nangkeholo nangkelang un-e. Laso aputhak ilitum sitame chinghon dunduk, hala areng keso atum aphan chijinso dunduk pu ajoine si ilitum nahok a-Karbi le lason keduk kesung kepho ta ilitum Karbi atum si keduk kesung kepho do pu. Laso mathadam si nelitum pini kebon lo, dak Tuliram Ronghang si ta, nelitum Tuliram Ronghang si arat thurpak si nelitum kebon lo. Nelitum APHLC pu alam kali lake, ba Congress, ASDC, BJP pu alam ave. Lasi nanglitum aphan pini dak na boyar, dukan kulat nangkangkir pilap ke lake nelitum isi ningduk kachepaklang dun pensi kebon lo, lasi penap pen abang ke abondho ta avelo. Lasi pini nanglitum bonchekpo ke nanglitum aphan isi kechoro abang ke lo, nanglitum nangchidon nangchitodun the apot sitame suri suri kurvangthu pajirlo. Lapen ke nelitum pini bonchek apot nanglitum chojor cholang longledetlo, nanglitum kenam keret sitame chonam choret longledetlo, chojor cholang longledetlo. Laso apor ke nelitum ta ningduklo. Nelitum lake jongjung kematha aphan nelitum kebon kali. Lake nelitum Karbi Anglong solangdo arat akeduk kesung aputhak nelitum kangkir kebon dun apotsi nanglitum sitame ning ingsamjin pen laso kebon aputhak ke nanglitum ning ke-oi ning keso avelo pu nelitum pen matha ponlo. Lasi penap pen ke kebon kangkir ta avelo, nanglitum ke ateng ke mang te chojor cholang dukan kulat anta ingpupo. Lasi nanglitum penap pen abang ke chonam choretji aphan sitame avarsai dopo, nahok le damji sitame thang kesiksak ke avelo. Lasi nelitum kebon kangtung doi le kebon kali, sitame lake ningduk kechepaklangpo kebon. Chorolo, nanglitum nangcherap chitodun apot kardom.